Lero panyaso voice box tafandipatseni maklipi awiri amene anthu ena akulankhula mokhumudwa ndi chiganizo chimene apanga a Democratic Progressive Party powayika Mai Jane Ansah kuti akhale running mate wa a Professor Peter Mutharika. Mkulankhula kwawo akuti chiganizo chimenechi ndi chiganizo chowononga chipani ndipo chikutsogozedwa ndi anthu atatu olemekezeka a Shadrack Namalomba, olemekezeka Norman Paul Chisale komanso mayi akunyumba kwa Mutharika a Gertrude Mutharika. Ndi malikho limodzi kuti kodi nkhani imeneyi ikuyenda bwanji ndipo akamaliza anthu amenewa timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Let me mark your words. Tikamanena kuti the racism, tribalism and regionalism yagona ku chipani cha DPP. Anthu ambiri tikamayankhula pano amanena kuti ife tikuyankhula zimene zijazi tipsera mtima. Are you going to mean kunena kuti we don't have the anthu oti akhoza kuyimira chipani chijaji nkutenga chipani chijaji nkuchitsogolera nkupeza victory? Kodi sikanatheka kutenga Alfred Gangata wa pa Central Region nkukhala running mate? Mmene mwana uja watibulira pamene paja. Mmene mwana amene uja waluzira ndalama zace, mmene mwana uja ayo wagwirira ntchito. Kunena kuti anthu akudziweni chifukwa anthu anadana nawo ku Khosi pa Central Region. Look now, what have you done? Is that what you're going to pay to Gangata? Is this what you pocketed to Gangata? Think yourself, the DPP's members, the DPP supporters, the fellow DPP cadets. Timayankhule fe pano pakuti awa ndi anthu odzikonda, ndi anthu odzikundikira, amafuna chilichonse chizikhala chawo. Safuna kuti munthu wina apange kapena atchuke mbale. Chipani ichichi timanena ifeyo every time tikamakhala ma platform kuti chikuonongeka ndi Norman Chisale, chikuonongeka ndi Gertrude Mutharika, chikuonongeka ndi Shadrack Namalomba. Ndamene akupha chipani ichichi. And now it's time for kill out. Let's to buy the casket. Tenti kaziki. Ndi anthu one kuti alibe chochita, ndi anthu one kuti sangapenge china chilichonse kumalawi kunoko. Ndida akulira ndi dyera. So chimene amkanira Daitsuka Bambi kuti akhale running mate wawo ndi chani? Chimene amkanira ujeni Alfred Gangata kuti akhale running mate wawo ndi chani? Akudziwa kunena kuti siwofunika kutero. Akwako timanena nthawi zonse mtima wa anthu amene aja anazolowera kuphika kalongonda, abale kalongonda ndi mbewu yoyipa. Anthu amene amalulusha chiteze nkumadya, anthu amene munthu woyipa. Maona zimene zichitika pamenepo. Very shame to DPP supporters. Sizimene timembekeza zimene. Kowiri yapa Malawi sukuidziwa. Jane Ansah swandali kumene where he can manage to gather the multitude of people kuti anthu akavote DPP. Iwe ndali sukuzidziwa vera zimene anzako akunena ma platform esiyanasiyana. Pamene paja mwagwetsa chinyumba pamene pajapo. Mwagwetsa chibi pamene pajapo. Osamapangali uma zinthu zonena kuti azana akukuuzani kuli ma politics ambiri ma politics analyst. Pakali panopa nkhani ndionena kuti yagwedeza dziko lonse zonena kuti pamene paja zinthu zalakwika. Padali Alfred Gangata pamene pajonena kuti ayimire chimene chijacho chipani chimene chijacho. Padali Daitsuka Bambi amene ujayo kuti mukadampanga kopi nkumuyika mmene muja kuti ayimire ngati running mate. Osati zimene ukukamba iweyo. Jane Ansah angamvotera ndani? Jane Ansah angamvotera ndani? Olo iwe ndine tingavotera Jane Ansah? Tikambe chilungamo ndani angavotera? Olo kumpoto mngatengere Jane Ansah kuti akapange clear out mavuto akumpoto. Akuli inunso ndi mbuli yachabe. Mutu mano munasaza maminati inuyo. Awu inu muzilira zinthu zina zikamakhala kuti zalakwika muzizimvera chisoni anthu akamakudzudzulani. Anthu akamakudzudzulani muzimva chisoni unoti yes zinthu izi zalakwikadi. On that time musu 2019 zinachita the same. Anthu amadikira wina ayo anakaonesa Everton chimulirenji. Anthu aja akuchitenga chipani chicha kunyumba kwawo osati ngati cha dziko. Pamene mwagwera.